Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ob peb hnub no tsis tau los up video loo rau YouTube li yom, hnub no kuv rov qab los qhia peb ib nyuag qho kev paub me me na yom. Leej twg tus hluas nkauj hluas nraug siab coob coob los yog tias zawm siab ces nej xav paub ces los raws kuv qab na yom. Vim tias yav tag los los yog tias tag nag hmo, hnub mos tej na yom, yus tus hluas nkauj nyias ib leeg nyob ib qho los ces yus tsis paub na yom. Yus tsis paub, yus hu rau nws, nws hais tias nws yeej nyob hauv tsev, nws tsis mus qhov twg yom. Tab sis yog koj xav paub tias nws mus tsis mus, koj mus txog tim nws na yom, koj muab nws lub xov tooj los saib na, saib seb nws mus qhov twg mus qhov twg ces xov tooj yeej npas thwv tau tag na yom. Ces kuv los qhia peb mus saib na, yog leej twg muaj cov hluas nkauj li no ces mus saib yom. Kuv qhia no mas kuv yuav qhia peb nkag ua ntej rau lub YouTube na yom, nkag hauv lub YouTube mus xwb na. Yog tias lub xov tooj twg nws muaj YouTube ces yeej tsum nkag tau, yeej mus saib tau tag nrho yom. Hauv lub YouTube no na, nkag hauv lub YouTube no na. Nej check rau yom. Yog leej twg lub xov tooj muaj YouTube ces yeej mus saib tau tag nrho na yom. Ces thaum nej mus txog tim nej tus hluas nkauj na, ces nej muab nws lub xov tooj los saib ces nej saib hauv YouTube xwb na yom. Nej los mus saum lub hub profile saum no nws yuav tawm, thaum nej pauj YouTube ces nws muaj ib lub hub profile saum no na yom. Saum no na, qhov kuv muab tha xim siav ntsuab saum no na yom. Qhov tim ceg kawm kawg nkaus tim no na yom. Ces nej mus taum rau na yom, nej mus taum rau. Nej mus taum rau ces nws yuav tawm los no na yom. Ces nej mus rau qhov no na, nej txhob mus lwm qhov, nej saib ua rau qab, nej mus ntawm qhov kuv muab khij ua mus ntsuab no. Qhov no na, nej mus qhov tias จัดการบัญชี Google na yom. Nej mus qhov no ces nej nkag kiag los rau lub hub profile no ces nws yuav tawm li no na yom. Nws yuav tawm no ces nej txhob mus rau hauv tej no na, nej mus support rau qhov no xwb na yom. Ces nej tib taum khiv pes rau na yom. Ces thaum nej nkag los txog hauv no na yom, ces nej swb rau tom ntej tom no na. Ces nws yuav tawm qhov saum no na yom. Qhov no nej nkag rau qhov no na. Nkag rau qhov tias lawv sau qhov no na yom, kab ntev ntev kab thib peb na. Los tom no los ces kab thib peb na yom. Los tom no los na, muaj nab lej ces qhov mus xub puv khum ces kab thib peb kiag na yom, nej los kab thib peb kiag. Kab thib peb no na yom. Kab lawv sau tias ข้อมูลและการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณ na yom. Ces nej los mus khiv rau hauv na, nej los tib taum rau yom, taum rau ces nws yuav tawm los no na. Ces nej swb mus rau hauv ub na. Nej swb los pais swb los mus kom txog qhov kuv qhia na yom. Nej swb los kom txog qhov no na. Nej los mus kom txog qhov no na. Qhov no na yom, nej los mus kom pom qhov no na, qhov lawv ua lub dab tsi na, lub xoom ib yam pheem thib no yom, thiab qhov lawv sau tias Thaib Laij na yom. Ces nej yuav tsum los nrhiav kom tau qhov no na. Nrhiav kom tau qhov no nej mam li khiv rau na. Ces nej los pom no nej cia taum kiag tso xwb na yom. Taum ces zoo yam peb nkag rau hauv pheem thib na yom. Peb nkag rau hauv lub map lub pheem thib saib na yom. Nej nkag rau qhov no xwb na. Ces thaum los pom no na yom, ces qhov no ces nws yuav yog vas thib ntawm yus saib nws tam sim nyob qhov twg qhov twg na yom. Nws yuav qhia tib si na yom. Nws qhia tias koj mus mus los los txoj kab ntsuab ntsuab na yom. Ces yus pais li cas pais li cas na yom. Koj saib thaum 12 moos, thaum 12 moos tej no yus nyob qhov twg na yom. No tias yus pais rau qhov twg, คุณเคยมาที่นี่ไหม na yom, koj nyob qhov no, qhov no tib si yom. Hauv tej no tib si na, cov no ces lawv yeej qhia tag nrho yom. Tam sim no yus nyob rau qhov no lawm thiab na yom, yus lub ntsuab tam sim no na yom. No na, ces nej xav paub tias nej mus saib ces nej khiv mus rau yom. Nej khiv mus rau qhov no na ces nej pom tau tias lawv twb qhia qhov no na yom. Lawv qhia no na. Qhia tias tam sim no yus nyob qhov twg, lub thaum tsawg moo, thaum lub xuaj 12 moos na yom. 12 moos no kuv seb kuv nyob qhov twg no na yom. Kuv nyob rau hauv คณะวิศวกรรมศาสตร์ no na yom. Noj ib sab koom xaj na yom. Nyob rau hauv lub liab liab no na yom, no na. Ces nej xav maj saib khwb nplas tuaj tag nrho na yom. No yog hnub no, nej saib yam nag hmo hnub mos thiab na yom, nej tos qhov saum no. Muaj qhov tias, qhov no yom, peb saib hnub no lawv tias vas niaj yom, tab sis koj yuav mus saib li nag hmo los yog hnub mos thiab ntawm qhov no ne yom. Koj yog vas thib 4 hnub no yom, ces koj xav saib vas thib 1, vas thib 2, vas thib 3 yeej tau tag nrho na. Xws mus yom, peb los saib vas thib 1 saib yom. Vas thib 1 na, ib yam nkaus na yom, koj mus qhov twg qhov twg ces lawv yeej loj npub tag na. Tab sis kuv li kuv tsis pais qhov twg yom, kuv tsuas yog tias nyob tim oo hias ces tuaj tim oo hias tuaj rau tim hoob lwm xwb yom. Ces kuv tib txoj kev taug xwb na yom, ces kuv tsis muaj qhov twg pais. Tab sis yog cov pais ub pais no pais ub pais no ces txoj kab xiav xiav no ces nws yuav mus ib yam koj mus li na. Ces sij hawm ces yog qhov no ib yam na yom. Nej pom qhov no na yom, nej pom qhov no ces nej yuav saib sij hawm tias nws pais thaum twg thaum tsaus moo tsaus moo ces nej saib tej no na yom, nej tau pais saib xwb yom. Ces zoo li no na, pliag kuv yuav qhia peb mus lwm hais tias yus yuav muab cov no lwm li cas thiaj pov tseg tau tus hluas nraug tus hluas nkauj tuaj thiaj tsis pom thiab no yom. Koj saib thib no pom tej no na yom, kuv yuav los qhia peb mus lwm na yom. Ces nej nkag rau qhov saum no na, nej nkag qhov saum peb khij saum no na. Nej nkag qhov peb khij saum no na. Qhov saum no muaj peb teev dub dub nce toj no yom. Ces nej los khiv rau na yom. Ces nws tawm los no ces nej mus qhov no na, nej mus qhov kawg nkaus na. Nej mus qhov kawg nkaus, qhov lawv tias kam tab qhaj leb qhuaj npev xub tuas qhov no na yom. Qhov no na, kab kuv muab khij ntsuab kab kawg nkaus no na. Nej los mus khiv rau yom. Ces nej swb los kom kawg hauv qab nkaus na. Nej swb swb los mus na. Swb los kom txog qhov no na yom. Qhov no ces yog nws lwv lub xuaj hais tias nws ib hnub ib hnub xwb na yom, nws yuav lwv tsis tag na yom. Ho qhov saum no yog qhov lwv tag nrho txhua txhua hnub, xws mus li ib lub hlis no koj tsis tau lwv, koj lwv qhov no ces tag nrho xwb na yom. Qhov tias lus paj vas tas nej thaj mus no yom. Qhov qab qhov no ces lawv tsuas yog tias lus xuaj paj tij vas tas neeg, xuaj ib hnub los ob hnub ntawd nyob ntawm yus kam lus xwb yom. Tab sis kuv qhia peb mus lwv tag nrho, nej los nkag qhov saum no na yom. Qhov lwv paj thaj mus saum no yom, nej mus khiv kiag rau, ces nws yuav xu nab taj no na yom. Ces peb yeej paub tias peb toob kas lwm yom, qhov no lawv tias yus tias yus toob kas lwm ces nej los khiv rau lub mus no na yom. Nej los muab qhov no maim na yom, ces nej mam li los nkag rau qhov lwv no na yom. Ces nej los khiv qhov no, thaum khiv tawm qhov xiav no ces nws qhov xiav no yuav, nws yuav xu los mus ces nej los lwv xwb na. Nej nkag qhov lwv no na yom. Nej saib peb lwv tag peb mus saib na yom. Thaum no no ces nej mus qhov xev xij no yom. No yom. Nej mus khiv rau qhov no na. Los mus taum no ces thaum no ces pawv tag na yom. Ces nej xav paub ces nej xav los mus saib dua na yom. Nej xav los mus saib dua ces nej nkag qhov no mus laib na. Nej nkag qhov Cia li peb thim rov qab yom. Thim rov qab, nej thim kiag rov qab lawm ces nws pawv tag li na yom. Koj saib cov vas thib nws tsis muaj cov vus mus ne nws ob pas tas nws muaj ib co vus mus ob no yom, ces nws thiaj li tsuav tsuav zoo no ces koj saib peb cov khiv rau vas thib 1 los nws tsis muaj quav tsi li na yom. Koj saib tej no pawv tag tsis pom cov kev xiav li ho, tej xub mus ntawm no los pawv tag li yom. Hais tias maj mis xwb yom. Mus tau vas thib 2 los nws zoo ib yam tag nrho xwb na yom. Ib yam tag nrho xwb na. Ces nws yuav qhia tsis tau na yom. Nws tsuas qhia tau kiag tam sim no tias vas thib 4 tias seb koj nyob qhov twg xwb na yom. Vas thib 4 ces nws tsuas qhia me ntsis no muab lwm ces qhia tsis tau li na yom. Ces kuv tsuas qhia los xaus li ntawd xwb na yom. Yog tias leej twg Tsis nkag siab no los maj mam kawm na yom, maj mam saib ces yeej yuav tshawb tau na. Ua ntej tag kis video leej twg los saib txog no los thov koj pab kov tiv tam thiab na yom, kov like kov tiv tam phwj rau kam las cai rau kuv video tom ntej thiab yom.